Artesanía ruraq runakunam Semana Santa Ayacuchopi kayllaña kachkaptin tukuy imapas rurasqankuta munachimuchkanku kay llaqta hamuqkunaman. Kaypim retablo nisqan sumaqllaña kachkan, kayllam kaykunataqa Reinaldo Quispe sumaqllataña llimpin. Imapas kay ruwasqankupitaqmi tusuynin, takiynin kachkan kay llaqtapa. Chaynallataq pikunatam iñinku Semana Santapi, anchaykunapas kaypi kachkantaqmi, tukuyniraq tusuykuna llimpisqa. Kaykunapa chaninqa uchuymanta hatun kasqanman hinam. Ñuqam yachapakurqani 12 wataymanta. Tayta mamaymi yachachiwarqa kay retablota ruwayta, sumaqta limpiyta. Chaymi ruwani qhawasqaykichikman hina, kayta ruwani Domingo de Ramos, Miércoles de Encuentro, Santo Sepulcro y Resurrección. Kaypi kay cajata rikuchkanchik, sumaq rikupa, hawapa, kaytam riki chay cedro sachamanta sumaqta ruwanku. Kay llaqtapim allin chay artesanokuna, chayraykum capital de la artesanía peruana riqsisqa. Ayacucho llaqtaqa tukuy sunqunwanmi pipas hamuqkunata chaskiykunqa. Yachasqanchik hina kay llaqtaqa sumaq llaqtam. Kaypim kachkan artesanía, chay retablo nisqan, joyería, chay hojalatería nisqan, chaynallataq zona turística nisqankuna, monumentokuna kachkan. Chaymi hayakunku, kayman hamuspanku tukuy imata rantichunku, llapa llaqta runakuna, karu llaqtamanta hamuqkunapas. Imapas kay retablo llamkaykunatam tayta maman churinman yachachin, huk ayllu ayllunkunaman yachachin, chayraykum hinalla kachkan, hinallamantaq mirachkan, chihirichkan.